¿Alguna vez te has preguntado por qué roncamos y cómo podemos dejar de hacerlo? En este video, aprenderás las ventajas y desventajas de los ronquidos y cómo combatirlos con remedios naturales. Primero, las ventajas. Roncar puede indicar que estás respirando profundamente. Esto mantiene tus vías respiratorias abiertas durante el sueño. Pero hay muchas desventajas. Los ronquidos pueden interrumpir el sueño y causar fatiga. También pueden ser un signo de problemas más graves, como apnea del sueño. Para combatir los ronquidos, intenta dormir de lado en lugar de boca arriba. Eleva la cabecera de tu cama para mejorar el flujo de aire. Use un humidificador para mantener las vías respiratorias húmedas. Incorpora ejercicios de garganta en tu rutina diaria. ¿Te gustó el video? Dale like y suscríbete para más consejos saludables.